Kerala filmi Labas romanu vektoro ak ana naaktiono romanu chao ko futbol kote so yektikno ай ектикно вакир ба сарниге па ќе вака првото ки интервју баш и романо медиум да ем тоа интересно кота равеа коте почмингиан але бари лунки Македонија значи ки тумри тикно лунки Белгија ќе одум прво ко Антверпен после ми ќе одум дајле ко Бешкот а тар ко Андерлешт ем агар и нум адум джиакате ко бару ниво джиакана сарине башманде модат ми дај. Значи, стално ја му рад панцар, си имаме на Джери, Босанцо и Джиакана, све са су шукар, со ден да хамдју ја удавел. Джанова дека бу таленте, а савке, со Джано, таркера келено ја вера репрезентација, ма ту прифатинген те веки Македонија, до интерес? Ој, ја прифатидум, со шке, кад ти си шансе дека за прва екипа исто, значи, а ша дека исто ки Белгија, значи, кад и как нас окол? Добро, ту се на кранки фазата ротерне и би одлучинјат у коте, а? Па кади как, на ми синава како одлучинав за Македонија. Текела. Да. Суска сабке терне таленти а најверојатно од Белгенција и нудингето ќе текеле за млади цеге. И си си нудин дема ја ве на кари како мева кена на суке како ќе Македонија суке како те бари луме. Ја тоа. Ага. Косим кога сабко нешто кена моментално и сето ек шукар трансфери таро Андерлехт терне ко Динамо Загреб. Па е вакера ми повише баш ова. Па ќе думе Тринберш ко Андерлехт. Све супер е, значи давле директно од Динамо Загреб, значи Гелум Адарик, дедама е ќе беше скоро контракти, значи каде како на све супер, како на срцо џала, Динамо шукар има. Сари одори од тренинги, сари прифатимо се на таро екипе, таро тими, со првли тим, терненца ли тернин, која джикоти се на фаза? Сао тренинги, све супер, по хари, хари, Појако е, да, прсно е, да. И сао тим и шукар, тренира шукар. Кана кел за втор тим, тренирава што за прва екипа и што јано. Значи си шанси. Моментално сенки Македонија, квалификација ка Келемпе, джудешина бечки Полск. Джанава дека ту вакрот ке сао терника не квалификација стариган, дешев табер, дешев то. Вакрам ги англите хари палал, потеше те информирина е дизутен, си ту голяда ден да им панна бут. Ој, ја келдум дешевта и не, дешо шо висто келдум, на дешевта, ој, мислен дешевта келдем. Значи дедум голя, кај келдем е дешевта, те мислена и не, ки кипар келдем. Со Англија и не, значи едва и не, адва са искуста дава, са со авала искуста дава, манги дава све супер. Значи на гелем дајле, ко кипар и не бутијака против ја Француска и не Англија им кипари. Маш ке туме одоленде нашти не успеенте. Нашти. Ака не си туме небе квалификација, деше не абер, шај вакре побувашите баш ака насо? И сјаме шанси, сјаме буш од тими, значи сјаме шанса те джа дајле. Мегу дујти, али први, мора те джа, мора. Значи ке со Полска, со Ирска и со Словакија. Кога тренула квалификација? 6 келаја, 8 и 11. Значи тарола штар репрезентација дуј джана понодор, кака? Оја, дуј джана понодор, кадава. Сар се прифати макеки македонско репрезентација, ајде баш одо интересно. И кере нама сар, тева кере са дијаманти. И кере нама, од тренера, кере нама са шукари, кем вора клее, све супер. Значи си тумен тоа клопе кохезија заедничко са? И сеаме са заедно, са на кај шукар. Само ти мислите моментално баш интересува? Агер генерално, акана, джиодешинја бе? Акана, шукар. Са шукар кејена. Са, ки Македонија са кејена, ама са шукар кејена. Сеаме, значи... И си туме на Мавријал дали или само туци? И само мејно Мавријал. Само мејно. Околу конкретно? Околу конкретно са кејена карик. Па шука. Сојту ке морате од туто ке плани идеја со понодори ка. Интересно прашање ка на се интерно, магајте калинету сеќе тежа. Сојту плани со сар магија понодор, кој те развине? Мо плани тоа фудбалер фудбалери. А ќе мо плани те кераме фамилија стрекно тоа е ја два, ме даде ме даја ме папу. Значи цела фамилија тоа е сега стрекно два. А сојту ли не се ваке клуби идно со би магија ќе стварно те келес. И сеаме, си е Реал Мадрид, и си има Манчестер Юнайтед, Арсенал, било кој, само тело шар шукар. Дали си ту не се понуде, ваке имам и англеден претак по интервју, не се интересна понуде за наредна вершема? И си има понуде, и си има теджав свук, и си има Англија, теджав
Арсенал и сима, и сима теджав ко ки Швајцарија, сима ко Хамбург. Значи сима бут клуби. Туку ти моја кој првен со според туте ке најпише пар, а ке пашлолат ке теки. Пашлола, кој кадел повише ши ги понуда да дари каджа. Да, да, веќе некој силе сам ко првен со мислам дека био лесте најшукар би пашлола, сар првен со тоа ке ки. Кој е бил? Манги парилно исто шукар Германија. Германија бу шукар е дека дари. Тернинг шукар дена е тернинг е слове са ова, са ден шукар. Косим кој кој сари за дома ти фамилија, бути интересна мада. Ми фамилија дека на хамдулла са шукар. Мо дат ми дај, мо папа кана ди хумле са шукар е тајно, са фино. Кобар дена ти мо аке арка ти ти ја ти спини. Увек дена мотивација, увек ако нам бешунаваме да ја секој пат ти шукар. Увек ја винала пемај, ко деш деш панч минути увек ја винала пемај. Значи и сима мотивација таро мо дат, тари ми дај, таро мо прал, тари ми стра. И увек се ми мотивација. Овсе што магато ми успех е едно јектор најбаро фудбалери од тој свет. Фала многу и идемо дајле.